Nos ta enfoká pone komo minister di Ekonomia, nos ta por enfoká riba kosnan diferente, dus nos por di, ja, nos tin minister di Turismo ku ta enfoká riba desaroyo turístiko i nos ta por di trese otro diversifikashon di ekonomia, otro tipo di proyekto, otro desaroyo, i pa San Nicolas nos tin ja, nos tin diferente inisiativa kanando. Algun luna pasá mi a bisa ku m'a aprobashon di parlamento pa 1 mion florin pa Oranjestad ku San Nicolas. Nos a kumpli ku esei dor di hasi e kompra, segun fin di aña nos a hasi kompra di promé set di klinkers nan ku ta parti di e proyekto ku nos ta bai desaroyá. Dus e kompra nan kuminsá wòrdu hasi, e begroting wòrdu aprobá i nos bai kontinuá di hasi e kompra nan ku ta nesesario pa por desaroyá e proyekto. Pa drecha un área, hasi bunita, perkurá ku invershonista nan por bin back i pa San Nicolas wak ku tin desaroyo tambe pa riba di brug, esei ta uno. Nos ta trahando tambe riba un proyekto pa amplia eigenlijk parti di un tereno di refineria pa bin back pa desaroyo ekonómiko pa San Nicolas. Esei ta reunion ku ta tumando lugá desde aña pasá kontinuamente ku tur stakeholders nan, ku RDA, ku WEB, ku Elmar, ku DOW, ku DIP, tur e stakeholders nan importante tambe ta hasiendo tur nan análisis nan kalkulashon pa nos por kon nos bai trese e parti di tereno e back pa nos por habri kaminda pa yega laman. So esei ta e vishon ku nos tin pa konektá e sentro di San Nicolas ku laman i krea asina un perspektiva kompletamente nobo pa San Nicolas. So sikiera tin un potensial grandi einan. Ku tin hopi invershonista interesá, pero e lo bai trese un spin-off kompletamente diferente pa San Nicolas. Nos lo den 2024, un aña ku nos bai dediká hopi tempu na San Nicolas. Ya pa otro siman djaluna nos tin persconferentie pa anunsiá un simposio pa San Nicolas, otro proyekto nan ku ta den preparashon aña pasá kaba, ku awor aki tambe kuminsá mira lus di dia. Ku òf sin hotel, e desaroyo tin ku sigui. E desaroyo ta sigui. E desaroyo ta manera bisa ku òf sin hotel, pero e desaroyo di sentro di Oranjestad, di San Nicolas ta sigui. Mas hotel na San Nicolas lo por ta un solushon na e problema nan ku tin den desaroyo ekonómiko di San Nicolas? No, mi no, personalmente mi no ta kere den, mi menshoná esaki vários biaha, mi no ta kere den mas hotel na Aruba, mi ta kere nos ta yen, mi ta kere Aruba ta yen, nos ta yen hopi tempu kaba, tin hopi hotel ku awe ta den konstrukshon, ku mi ta kere ku nunka mester a wòrdu aprobá. Ku awor aki nos tin problema nan di nan i pero si ta pa mi nos no lo tin nan awe den konstrukshon. Pero mi ta kere si ku nos ta pa San Nicolas, mi ta kere e konsepto mester ta algu poko mas diferente, poko mas enfoká riba kultura, riba outentisidat, riba identidat di San Nicolas i den e kuadro ei bo por focus riba por ta boutique, un boutique hotel, algu mas chikitu, algu mas kasero, algu mas personalisá, algu ku tin mas heart and soul. Dus esei mi ta kere mester ta e focus pa San Nicolas.